Novena tradicional al glorioso patriarca San José. En el nombre del Padre, y del Hijo, y del Espíritu Santo. Amén. Iosset autem vir ejus cum esset justus. Grande es José y tanta su grandeza que no la alcanza entendimiento creado. Tan sublime se ve, tan elevado, que el orbe todo es peana de su alteza. Adornóle la gran naturaleza, David lo ilustra, mas a tanto grado, el título de justo lo ha exaltado, que ya es el cielo toda su nobleza. Fue justo, es decir, que en compañía tuvo toda virtud, cosa que asombra. Justo, y por eso esposo de María, justo, a quien el querubín le forma alfombra, tan justo que Jesús lo obedecía, tan justo que el Creador Padre le nombra. Acto de contrición. Dulcísimo Jesús, Redentor mío, a quien debiendo tantos beneficios he correspondido con muchos pecados, de estos me pesa de lo íntimo de mi corazón, por ser tú tan bueno, mi Dios y mi Señor. Con tu gracia propongo no volverte a ofender, apartándome de todas las ocasiones de pecar, y espero el perdón de todos ellos por tu preciosísima sangre. Oración para todos los días. Trinidad Santísima, Padre, Hijo y Espíritu Santo, en quien creo como en verdad infalible, a quien amo sobre todas las cosas como a bondad inmensa, en quien espero como en poder infinito, a quien adoro como a mi Dios y Señor, a quien deseo ver como centro de mi alma y a quien alabo como a mi soberano bienhechor. Gracias te doy con todos los afectos de mi corazón, por la inexplicable dignidad a que sublimaste al Señor San José, haciéndole cabeza de la casa de la Madre de Dios y dándole en la tierra, en cierta manera, el lugar del Eterno Padre, primera persona de la Trinidad Augusta, por haberlo escogido para Padre putativo de Jesús, y el del Espíritu Santo, tercera persona de tu Trinidad Santísima, por haberlo hecho dignísimo Esposo de María, elevándolo después a tanta gloria y poder en el cielo. Por estos títulos que tuvo en su vida, animado yo con lo poderoso de su intercesión, te pido por su medio el favor de que necesito en mi presente necesidad, cuanto fuere conveniente a tu gloria y mi salvación, y por lo mucho que gustas, Dios mío, de que lo amemos, te suplico enciendas mi corazón y los de todo el mundo en el amor y devoción, para nosotros tan provechosa, del Sacratísimo Patriarca Señor San José. Amén. Tercer día. Ilustradísimo profeta Señor San José, más venturoso que todos los profetas, pues en tu misma casa la hermosa nube y fecundísima tierra María llovió como rocío, brotó como flor al Salvador del mundo, escogiéndote Dios para que llevaras a Egipto al Redentor Jesús, para librarlo de la tiranía de Herodes. Te suplico rendido, entrañes en mi alma un perpetuo dolor con que deteste las veces que he despreciado con mis culpas a mi amantísimo Jesús, persiguiéndolo para darle muerte con mis pecados, de que me pesa sobre todo pesar, por ser mi Dios tan bueno. Amén. Dolores y gozos del Santísimo Patriarca. Primer dolor. Terrible dolor y espanto tuviste viendo preñada vuestra esposa inmaculada, siendo vos tan justo y santo. Primer gozo. Mas en tan grande aflicción, aquel mismo que os desvela, por un ángel os revela la admirable encarnación. Padre nuestro que estás en los cielos, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad así en la tierra como en el cielo. El pan nuestro de cada día dánosle hoy, y perdona nuestras deudas así como nosotros perdonamos a nuestros deudores, y no nos dejes caer en la tentación, mas líbranos del mal. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Gloria al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo, como era en un principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Ofrecimiento.
Oh fidelísimo esposo, la esperanza en vos ponemos y humildes os ofrecemos a que este dolor y gozo. Segundo dolor. Oh, qué profunda tristeza tuviste en el portal, mirando a Dios inmortal, nacido en tanta pobreza. Segundo gozo. Pero en tan grande desconsuelo, el Padre Eterno este día, con angélica armonía, paz y gloria os dio en el suelo. Padre nuestro que estás en los cielos, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad así en la tierra como en el cielo. El pan nuestro de cada día dánosle hoy y perdona nuestras deudas, así como nosotros perdonamos a nuestros deudores. Y no nos dejes caer en la tentación, mas líbranos del mal. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Gloria al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo, como era en un principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Oh fidelísimo esposo, la esperanza en vos ponemos, y humildes os ofrecemos a que este dolor y gozo. Tercer dolor. En la cruel circuncisión, al ver sangre derramada, fue vuestra alma atravesada, contemplando en la pasión. Tercer gozo. Pero este dolor profundo con el nombre de Jesús se os volvió gozosa luz, viendo al Salvador del mundo. Padre nuestro que estás en los cielos, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad así en la tierra como en el cielo. El pan nuestro de cada día dánosle hoy y perdona nuestras deudas así como nosotros perdonamos a nuestros deudores. Y no nos dejes caer en la tentación, mas líbranos del mal. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Gloria al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo, como era en un principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Oh fidelísimo esposo, la esperanza en vos ponemos, y humildes os ofrecemos a que este dolor y gozo. Cuarto dolor. La sagrada profecía del santo Simeón profeta fue penetrante saeta que el corazón os partía. Cuarto gozo. Mas viendo a Dios tan humano, recibisteis alegría, porque ya el mundo tenía el remedio en vuestra mano. Padre nuestro que estás en los cielos, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad así en la tierra como en el cielo. El pan nuestro de cada día dánosle hoy y perdona nuestras deudas, así como nosotros perdonamos a nuestros deudores y no nos dejes caer en la tentación, mas líbranos del mal. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Gloria al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo, como era en un principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Oh fidelísimo esposo, la esperanza en vos ponemos y humildes os ofrecemos a que este dolor y gozo. Quinto dolor. Oh, qué grande sentimiento tuviste huyendo a Egipto por librar a Dios bendito de Herodes cruel y sangriento. Quinto gozo. Mas, oh, qué grande consuelo tuvisteis viendo arruinados los ídolos derribados al entrar el Rey del Cielo. Padre nuestro que estás en los cielos, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad así en la tierra como en el cielo. El pan nuestro de cada día dánosle hoy y perdona nuestras deudas, así como nosotros perdonamos a nuestros deudores y no nos dejes caer en la tentación, mas líbranos del mal. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús.
Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Gloria al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo, como era en un principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Oh fidelísimo Esposo, la esperanza en vos ponemos, y humildes os ofrecemos a que este dolor y gozo. Sexto dolor. Oh, qué tremenda agonía cuando de Egipto volvéis, porque de nuevo teméis de Arquelao la tiranía. Sexto gozo. Mas, oh, con cuánta alegría el ángel os saludó y a Nazaret os mandó ir con Jesús y María. Padre nuestro que estás en los cielos, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad así en la tierra como en el cielo. El pan nuestro de cada día, dánosle hoy, y perdona nuestras deudas, así como nosotros perdonamos a nuestros deudores, y no nos dejes caer en la tentación, mas líbranos del mal. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres, bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Gloria al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo, como era en un principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Oh fidelísimo Esposo, la esperanza en vos ponemos, y humildes os ofrecemos a que este dolor y gozo. Séptimo dolor. Oh, qué dolor tan de Padre, aquel del niño perdido, que casi os quitó el sentido viendo afligida a la madre. Séptimo gozo. Ya todos estos dolores se vuelven en alegría, pues juntos vos y María la hallasteis entre doctores. Padre nuestro que estás en los cielos, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad así en la tierra como en el cielo. El pan nuestro de cada día, dánosle hoy, y perdona nuestras deudas, así como nosotros perdonamos a nuestros deudores, y no nos dejes caer en la tentación, mas líbranos del mal. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres, bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Gloria al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo, como era en un principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Oh fidelísimo Esposo, la esperanza en vos ponemos, y humildes os ofrecemos a que este dolor y gozo. Ofrecimiento. Soberano José, a tu honra y gloria, afectuosa repite mi memoria tus dolores y gozos y hasta verte, ampárame en la vida y en la muerte y alcánceme tu poderosa instancia, lo que a pedir no acierta mi ignorancia. Oración. Dulcísimo, poderosísimo Padre mío, Señor San José, de quien dijo Cristo a sus discípulos, yo conversaba con José en todas las cosas como si fuera su hijo. Él me llamaba hijo y yo le llamaba padre. Y yo le amaba como a las niñas de mis ojos. Por este tan singular amor de tu Hijo Santísimo, que fue el origen de hacerte tan estupendos y especiales beneficios, con lo que llegaste a tan excelsa santidad, y por el entrañable amor y reverencia con que te miró y atendió tu purísima esposa María Santísima, te ruego me alcances una verdadera conversión a Dios, siendo tú mi guarda, mi guía en las virtudes, y me amparo en toda mi vida y en la hora de mi muerte. Intercede también por los que están en pecado mortal, para que salgan de ese infelicísimo estado, por las benditas almas del purgatorio, por el acierto de los que se ocupan en ganar almas para Dios, por la exaltación de la Iglesia y conversión de herejes e infieles, y finalmente, para alcanzarme el favor de que ahora necesito. Así lo espero de tu piedad y poder. Si me conviene para mi salvación, mas si no es del agrado de Dios, tengo firme esperanza, Santísimo Padre mío, que no me has de dejar sin consuelo, sino que me has de conseguir de Dios paciencia para lograr el fruto de los trabajos, enseñado del invicto sufrimiento con que pasaste los tuyos sirviendo a Jesús y María.
Amén. Aquí se hace con toda confianza la petición de lo que se desea y se acaba con esta oración a María Santísima. Amabilísima Madre, centro dulcísimo de mi corazón, que tanto gustas de que veneremos a tu Santísimo Esposo José, enciende mi afecto y los de todos en la devoción de este Sacratísimo Patriarca, y por la reverencia y amor que le tienes, te pido que intercedas con tu Hijo Santísimo en mi presente necesidad, pues para contigo pongo por medianero al Señor San José, y no te puedes negar, benignísima Señora, a sus ruegos. Hazle, tiernísima Madre, cargo a tu obsequiosísimo Esposo José, de mí como hijo tuyo, aunque tan indigno, y de todos los que te aman, de los que hicieren esta novena, de todos mis parientes, conocidos y encomendados, y por último, de todos los que yo hubiere escandalizado, de los que me hubieren hecho algún beneficio o algún agravio, perdonando yo a estos con todas las veras de mi alma, para que Dios me perdone mis pecados. Amén. Se acaba con una salve por los que están en pecado mortal y por las ánimas del purgatorio. Dios te salve, Reina y Madre de Misericordia, vida, dulzura y esperanza nuestra. Dios te salve, a ti llamamos los desterrados hijos de Eva. A ti suspiramos gimiendo y llorando en este valle de lágrimas. Ea pues, Señora, abogada nuestra, vuelve a nosotros esos tus ojos misericordiosos y después de este destierro muéstranos a Jesús, fruto bendito de tu vientre. Oh clementísima, oh piadosa, oh dulce siempre Virgen María.